Wiele osób traktuje dietę jako sposób na odchudzanie i z reguły nie zastanawia się nad tym, w jaki sposób ona działa. Większość diet opartych jest na ograniczeniu spożywania kalorii i zmniejszeniu wielkości posiłków. Kończy to się efektem jojo i uszczerbkiem na zdrowie. Prawdziwe odchudzanie, a co za tym idzie właściwa dieta, powinny być zgodne z przemianą materii, czyli naszym metabolizmem. Część osób zapewne też tak myśli, ale zaraz dodaje, że dobra lub zła przemiana materii to cecha genetyczna. Jedni jedząc to samo i tyle samo tyją, a drudzy nie. W pewnej mierze jest to prawdą, że duży wpływ na to mają geny, ale nie całkowity. To, że wszyscy w Twojej rodzinie są otyli lub mają nadwagę, nie oznacza wcale, że Ty też musisz taki być. Poprzez odpowiednią dietę i styl życia możesz zmienić sposób działania Twoich genów. W książce Wellness – Zdrowy styl życia, którą znajdziesz na naszych stronach internetowych, odkrywam tajemnicę odchudzania i główną przyczynę powstawania otyłości. Po przeczytaniu jej powinieneś już wiedzieć, że możesz sam regulować swój metabolizm, czyli przemianę materii, i że to nie nadmiar ilości kalorii czy nadmiar tłuszczu w Twojej diecie są głównym powodem otyłości lub nadwagi. Przyczyną jest zła gospodarka magazynowa organizmu, bo tak można nazwać efekt nieprawidłowego metabolizmu, którego podłoże dokładnie opisałem i którego działanie możesz sam regulować. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie.